Garampani constituency keparlo Longku Rongkhelan arong asor alangli Sabina Ingtipi aphan pangthek thekthe atum apran armut datlo. Longku Rongkhelan Hemmari Terang achor Sabina Ingtipi aphan pangthek thekthe atum apran armut datlo. Adim lake Longku Sarpuru LP School adung alongsi abang arpum kelongpon pusi pherangke atum aphan birta nangkapachinidun. Lapen non amat ke thangnat abirta chininelang pusi nangpachinidun. Anparta alangli ke ladak Longku L&T company adung alongsi dukan kachobidun lapen Paipai niphai 13 arni kangsam apor porphai 5 ra minute 20 apor malomsi dukan pen hem chedambom ahutsi alangli aphan apran armutdet pusi birta nangpachinidun. Athi bede hora ki hila mata. আপোনাৰ কোনো নাই? অলপ চাইডতে কৰিছো আপোনাক দেখাব। দুনুটা মানে দুনু কং চাটা। Dead body. Ladak adim non ponbom dead body. Salang. Non dead body postmortem ponbom, komat ma kapathi jat angton ta non chini aphan. Chini ponbom. Talang dam. Dam tol kita lo kangra ne bang ta. Rap tha. Un e, rap un he. Rap un, amra ne. Ladak hala Boro arong Sokpuru pu LP school adung lo. Ladak tu. Pani ani lipaprang la.